Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Harga. Apa kabar teman-teman dimanapun kalian berada? Semoga selalu diberikan kesehatan ya teman-teman. Nah, pada video kali ini saya akan coba pasang klakson keong dari Denso ya teman-teman. Nah, Denso Electronic Horn Powertone Waterproof. Nah, jadi klakson ini anti air ya teman-teman. Oke, sebenarnya klaksonnya udah saya pasang ya teman-teman, udah saya susun wiringnya udah saya pasang. Nah, di sini ada fuse ya teman-teman, fuse-nya 15 ampere. Ini langsung ke bagian plusnya aki ya teman-teman. Ini klaksonnya belum hidup ya teman-teman, cuman udah saya pasang. Sorry ya teman-teman, ini agak berantakan. Nah, di sini wiringnya teman-teman, kabel-kabelnya. Di sini juga ada relay 12 volt 80 ampere ya teman-teman. Karena dalam paket pembelian saya membeli sekalian dengan kabelnya biar nggak ribet untuk pemasangan ya teman-teman. Nah, di bagian sini kita pasang ya teman-teman sesuai dengan buku petunjuknya. Dalam paket pembelian juga ada petunjuknya ya teman-teman. Ini dipasang seperti ini. Dan kemudian satu lagi dalam paket pembelian kita dapat dua klakson ya teman-teman, dua klakson keong. Yang satunya L dan satunya H, yang satunya low dan yang satunya ini high kalau tidak salah teman-teman. Oke, ini dia relaynya. Untuk kabel ini kita hubungkan ke masa ya teman-teman, ke body. Untuk yang hitam ini kabel masa ya teman-teman, kabel body. Untuk yang merah ini ke bagian yang tadi plus aki, langsung ke plus aki. Dan kemudian yang sini disesuaikan saja teman-teman. Oke, kita coba susun ya teman-teman. Nah, untuk kabel yang ini saya pasang di sini aja ya teman-teman, soalnya kalau dipasang di atas nggak nyampe kabelnya ya teman-teman. Kita pasang di bagian sini saja, mudah-mudahan nggak apa-apa ya teman-teman terkena air. Kita pasang di sini saja karena ini udah bersentuhan langsung sama bodinya ya teman-teman. Kita buka dulu bautnya. Nah, dudukan relaynya kita simpan di sini saja. Kita agak rapiin sedikit ya teman-teman, biar kelihatan rapi, kabelnya nggak ada yang keluar-keluar. Kabel masanya kita simpan di sini juga ya teman-teman. Dari tampal yang lubangnya kalau ya benar besok. Makasih Pak. Oh ya teman-teman, karena lubang ini kekecilan nggak masuk ke cantolannya sana, jadi saya biarin aja ngegantung. Cuman saya selipin biar nggak kelotok-kelotok ya teman-teman. Kita susun dulu. Udah tersusun teman-teman, kita masukin yang ini, kabel masanya kita masukin terus dibaut ya teman-teman. Oke, setelah ini kita kencangkan lagi teman-teman, kita kencangkan lagi baut spoolnya, nomor spoolnya. Pastikan tidak ada kabel yang terjepit ya teman-teman. Kita periksa kembali kabelnya, tidak ada yang terjepit. Oke, udah kencang, udah cukup kencang ya teman-teman.
terutama kabel yang merah ini teman-teman, kabel yang langsung dari plus aki, jangan sampai terjepit ya teman-teman, itu sangat berbahaya, bisa konslet nanti. Oke, semua kabel udah terpasang, tinggal kita coba hidupin ya teman-teman. Kita coba hidupin dulu ya teman-teman. Positif aki saya lupa pasang dulu positif akinya ya teman-teman. Nah, ini kabel merah yang tadi yang langsung menuju ke positif aki, masuk dulu ke pius, kemudian keluarannya warna hitam ya teman-teman. Oke, langsung kita coba masukin. Oke teman-teman, kita coba hidupin klaksonnya. Kita hidupin dulu motornya ya teman-teman. Mudah-mudahan hidup ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, nampaknya udah hidup. Kita coba benerin lagi satu kali lagi, soalnya ini di komplek ya teman-teman, udah mau maghrib juga, jangan banyak-banyak ngetesnya. Oke, sip, udah teman-teman, udah bunyi sesuai yang dengan diharapkan ya teman-teman. Klaksonnya berfungsi dengan normal ya teman-teman. Oke, mungkin sekian dulu video dari saya, semoga bermanfaat untuk teman-teman. Akhir kata saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.